Helo, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch. Dwi'm yn gweld chdi eto, ond illa signal fi ydi o, bod pobl arall yn. O, oce, dwi'n gweld fi. O, os oes ti'n gweld chdi, da ni'n oce. Ti'n gweld chdi dy hun? Dwi'n gweld fi'n hun, sy'n anffodus. Ti'n gweld fi? Paid â bod yn rhoi dy hun lawr, chwan. Allan teg, Gareth. Motivational speaker dylech chi ychwanegu hynna i dy skill set. Achos, fatha, mae'n bwysig bod chdi ddim yn, fatha, os ti'n gallu caru chdi dy hun. Pwy fyd, ti'n gwybod fel? Dwi'n gwybod union beth sy'n feddwl. Allan teg sy'n dod syth yn iawn efo yr motivational life quote. Dwi'n gwerthfawrogi hynna. Gareth, ti'n gwybod? Gad fi googleo chw Paul, quotes i weld os oes chi eraill da. Gareth, ti'n gwybod pan ti yma, ti'n gwybod beth da ni'n neud? Ti'n dall be ydy yr gofod Cymraeg ar-lein digidol ma da ni'n trio neud? Dim rili. Digon teg, ti eisiau fi ddeitha chdi? Ia, please. So, be da ni yn neud y fama ydy trio creu lle fedri pobl unai sy'n dysgwyr neu eitha sy'n ddi-hyder yn y iaith Gymraeg dod i siarad Cymraeg, bod nhw'n teipio pethau i pobl arall neu bod nhw'n ymuno galwad i siarad efo rhywun arall neu bod nhw'n gwylio pethau fel hyn i cael eu trochi yn yr iaith. Be da ni'n isio wneud ydy bod yn... Ydy trochi? Trochi, be di trochi? Be ti'n meddwl di trochi? Yn lle ti wedi clywed y gair trochi yn cael ei ddefnyddio sy'n illa ddim i wneud efo iaith? Literally, oed wedi clywed y gair trochi. Trochi? O, difyr, oce. So, mae hynna ddifyr iawn, achos da ni'n deud trochi iaith lot o weithiau pan da ni'n golygu fatha immerse yourself in the language. Nes i'n meddwl fos na digwydd ar ffarm. Oce, dwi'n gallu gweld lle mae hynna'n dod o. Swn ni'n meddwl am trochi li fatha mewn dŵr. Dwi'n fel, trochi yn y llyn. Ond illa bod fi'n wrong. Ond yr un math o beth ydi o. Ond mae hynna'n da. Trochi, bod chi'n gofyn y cwestiwn, achos dyna ydi bwriad hwn. So, fydd yr ei pobl illa yn defnyddio lot o Cymraeg, rili cywir, illa bydd lot o pobl fatha fi yn dweud y geiriau fatha lot a adio geiriau Saesneg. Ond dim ots, da ni'n gofyn i pobl dod i siarad Cymraeg cywir, da ni'n gofyn pobl dod i siarad Cymraeg full stop, ac i dysgu, ac i codi hyder, ac i just iwsio fo fatha iaith. Cymraeg full stop ys yna wir, yndi? Cymraeg full stop. Ia, da ni'n siarad Cymraeg full stop yma. Be di full stop yn Cymraeg? Y talnod llawn dwi eisiau deud. Ia, da ni'n siarad Cymraeg. Fel un fysa Cymraeg y talnod llawn ys yna, oce? Helo, enw, fi, ydi, Gareth, Orangutan. O sort o swnio fatha bod y Discord i torri pan sy'n hynna, dydi? Yndi. Ti eisiau fi cyflwyno dy hun? Ella bod pob ddim yn gwybod pwy ydw i. Mae pawb yn gwybod pwy di Gareth. Ond ia, go on then, cyflwyno di dy hun. Oce, Gareth Orangutan ydw i. O'n i'n achfarchbod ar rhaglen o'r enw Y Lle ar M-SParc. Be oedd y lle? Deitha ni hwnna. Be oedd y lle? Ia. Rhaglen cylchgrawn. Mae yna dal clips ar YouTube. Oedd o'n rili da. Oedd o fel heno, neu prynhawn da, ond oedd o'n fel edgy ac i pobl ifanc. Cool. A cylchgrawn ydi magazine, da? Ia, oedd yn achos cylchgrawn ydi magazine. A oedd o union fel magazine lle oedd o llawn o pethau gwahanol, oedd pethau bach, oedd o erthygla, ond fideos oedd nhw ddim erthygla. Waw. So nefnir oedd allan, sgwylio mwynhau. Ia, so gen ti fatha 5 munud ar ffasiwn, 5 munud ar, fel, ella can neu rhywbeth, a wedyn interview am 5 munud, a wedyn 5 munud ar rhywbeth arall, ella rhywbeth gwichion neu rhywbeth ffynnu. Nath ni ddilyn pobl yn neud fel pethau fel Mongol Rally, lle oedden nhw'n dreifio o Blaenau Ffestiniog i Mongolia, oedd hwnna'n cool. A nath ni neud pethau eraill fel neud sialensau, o'na pethau fel fan a lawr. Oedd yna fo, a lot o puns. O ia? Ie, lot gormod o puns, really. Puns Cymraeg. A wedyn oedd pobl yn, ie, oedd pobl, fatha rhain dwytha na fan a lawr, oedden ni'n dilyn Welsh Whisperer,
a Lex Gabor sydd yn fel influencer Cymraeg, dau influencer Cymraeg, ac oedden nhw yn sialensio, herio, oedden nhw'n herio dwy ferch oedd yn DJ-o, sef Elan, sydd yn wedi cyflwyno dipyn o stwff, a dwi'n meddwl ella bod ti ar Radio Cymru, Elan Evans, mae hi'n rili da, a Mari Elen, sydd efo podlediad bellach gwrachod Cymraeg, di'r efo, mae o'n siarad efo pobl difyr iawn amdan be mae'n feddwl i fod yn gwrach yn yr byd modern. Anyway, so hwnna oedd y lle. Mae'r fanna, Gareth, yn mynd i fod ar Discord yma. Dwi'n gweud bod mae'r Welsh Whisperer yn ymuno efo ni mewn cwbl o wythnosau i wneud be ti'n wneud rwan. So, ti'n symud yn yr un cylchoedd dal i fod? Ydan, ia, na, ma Welsh yn boi da. Ia, dwi'n byddai, allan ai Jim Park a gofyn ambell cwestiwn i Welsh Whisperer. Na, ia, so wedyn, so o'n i ar y lle, a wedyn nes i fynd a o'n i ar Hansh wedyn. So, ti'n gwybod beth i Hansh? Dwi'n gwybod am Hansh, mae Hansh reit cool, dydy, mae hwnna reit edgy hefyd, sy'n ni'n dweud. Ia, ond be ddigwyddodd efo Hansh oedd cynnwys fi rili poblogaidd efo pobl ifanc, fatha pobl chi ifanc, a plant. O, oce, oedden nhw'n eisiau hynna? Na, nath M-SParc ddeud, mae'na gormod o adult content ar Hansh. A mae plant yn gwachod chdi yn canu am mynd ar holidays i space neu flippy lovey chips. A ia, oedd y plant chi ifanc i Hansh, so nath nhw ddeud, Gareth, ti sacked. So, ia, nes i golli job ar Hansh, a wedyn nath M-SParc swpio fewn wedyn a deud, Gareth, da ni eisiau chdi neud rhaglen dy hun. So nes i wneud cyfres Gareth y bychnod. Dwi'n meddwl na bychnod ydi'ch gair. Be di exclamation mark yn Cymraeg? Dwi'n meddwl na y bychnod ydi o. Bychnod? Oce, dwi yn mynd i Google hwnna, achos hwnna'n syniad wych. Oh, great if true. Gareth y bychnod. Oedden nhw'n dweud y bychnod? A wedyn, ia, so chat show oedd hwnna, a fi oedd yn cyflwyno, a o'n i'n neud can ar y diwedd. Oedd gen fi house band a dim cynulleidfa, achos oedd yn ystod yr amser clo. Oh, yeah, the bad time. So, ia, oedd yr cynulleidfa, i ddechrau fo, oedden nhw'n cael dod, a wedyn, oedden nhw ddim yn cael dod. So, gafon ni ddim cynulleidfa'n anffodus. Ond na, oedd yn hwyl, a nathon ni wneud mond 3 pennod? Ia? A wedyn, ond ma' hwnna'n infinite repeat, ma' nhw'n dangos o bob wsos ar M-SParc. So ma' hynna wedi cadw poblogaeth fi, poblogaeth? Faint o poblogaeth dwi? Yn gyson. Endlessly, poblogaeth. Ia, so wedyn, ar ôl hynna nes i sgwennu llyfr, so dwi'n neud caneuon, dwi'n chat show host. Dwi wedi darllen llyfr ti, Gareth, haid dwi ddeud yn hwnna, dwi wedi darllen o, mae'n dda iawn. Faint o llyfrau Cymraeg wyt ti'n darllen, Emily, i fi cael gofyn cwestiwn i fi chdi? Nes i wneud wbeth blwyddyn dwytha, lle nes i penderfynu am bob llyfr Saesneg o'n i'n darllen, o'n i'n gorfod darllen yn Cymraeg hefyd, chos dwi'n licio darllen. So nes i darllen dipyn blwyddyn dwytha ohonyn nhw, ond ie, swn i'n mynd deud bod fi'n amal iawn yn darllen yn y Gymraeg. Ie, di sticio i un am un? Na. Na. Mae'n anodd yndi, mae'n anodd achos fel, dwi'n meddwl, y trochi yma, gaeth nes di ddefnyddio gyna, da ni, fatha, y default ydi Saesneg yn bob man ti'n mynd, da? Ie, a hefyd nes i prynu e-reading neu be bynnag ti'n galw fo, a dim ond llyfrau Saesneg dwi'n gallu ffeindio arno fo, so... Ie, mae'n tricky, achos hefyd, fatha, dydy yr awduron ddim yn neud lot o pres allan o'r e-readers a'r Kindles a'r pethau fel yna. Dim gymaint os yna'n neud o chdi'n prynu llyfr o siop llyfrau Cymraeg lleol. Mae hynny'n wir. Na, ma' na adega lle mae'r iaith Gymraeg yn cael ei trochi. Enghraifft, pan ti'n gwachod M-SParc, pan ti'n gwrando ar Radio Cymru, neu os ti'n mynd i Steddfod. Ia, mae hynna wir.
Os da ni'n meddwl am hynna, ac ti'n dweud S4C ar Steddfod pan ti'n siarad mewn iaith Gymraeg, os ti ddim yn gwylio'r pethau yna'n aml, neu os ti ddim yn rhan o hwnnw, ti'n meddwl bod o'n hawdd, ti'n gallu teimlo chydig bach fatha, o dwi'm yn rhan o'r clwb yna, fedrai'm jyst cychwyn gwylio S4C fatha ffrog. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Ti'n unai ti wedi gwylio fo yn tyfu fyny, neu ti heb, so ti'n meddwl dylsa pobl gorfodi hyn bron i neidio fewn a gweld os dyn nhw yn licio fo a dod yn rhan o diwylliant Cymraeg fel yna. Dwi wedi gweithio dipyn ar pethau S4C. Ie. A i fod yn onest iawn, mae o'n balancing act, achos ar un ochr, gen ti dy gynulleidfa traddodiadol, iawn? Ie. Dosbarth canol Cymraeg, nain, taid, pobl hŷn, sydd yn mynd i watsiad S4C a gwrando ar Radio Cymru, dim ots be. Ie. A wedyn, gen ti yr ochr arall, y cynulleidfa newydd sydd ddim yn cael ei cyrraedd. Iawn? A ma hein byth di gwatsiad S4C, ella bod nhw'n teimlo bod o yn clwb exclusive, dyn nhw'n methu fatha cael, dyn nhw'n methu mynd i mewn iddo fo'n hawdd, neu ma nhw'n teimlo fel ffrod neu beth bynnag. Ond hyn ydy'ch cynulleidfa newydd, ti angen apelio i. So, ond trwy apelio i'ch cynulleidfa newydd ma, ella bod chdi yn mynd llai Gymraeg, Gymreigaidd, ella bod chdi'n colli y peth sydd yn cadw dy cynulleidfa craidd, y core audience, yr cynulleidfa traddodiadol yma, yr pobl hŷn. Ella bod chdi'n colli beth sy'n cadw nhw yn hapus. A beth ti'n feddwl llai Gymraeg? Llai y iaith Gymraeg? Neu da ni'n mynd i territory controversial fama? Na, dwi just yn siarad am yr iaith Gymraeg, achos o y ffordd dwi'n meddwl iawn, os ti'n siarad Cymraeg, ti'n Gymraeg. Iawn, just yna di o. Fatha, obviously, os ti wedi cael dau ni'n Gymru, ti'n Gymraeg, neu beth bynnag. Ond os ti'n siarad yr iaith, ti'n Gymraeg. Dwi'n gwybod beth ydy'r gefndir, dwi'n gwybod lle ti'n dod o. Os ti'n siarad y iaith, ti'n Gymraeg. Iawn. Ond hynna di just bach yn fi. Ond ie, na, mae'n difyr. Chdi'n mynd i ddod hwnna'n just y ffaith. Hynna di o. So fatha, dwi'm eisiau bod yn controversial. Rhan beth, dwi'm eisiau pechu neb. Ond, fel, dwi eisiau annog mwy o bobl i siarad yr iaith. A mae'n anodd achos gen ti dy hen fuddy-duddies sydd fel, na, mae'n gormod o Saesneg ar S4C, a pethau fel yna, ti'n gwybod? Mae pobl yn siarad o gormod o bratiaeth, maen nhw angen siarad yn gywir. A o'n i'n cael y traffacht yna hefyd wrth sgwennu llyfr chwi. O ie? Wel, ie, achos nath y golygydd ddeud, Gareth ti di cam treiglo llwyth yn hwn, ti isio fi cadw y cam treigladau? Ac o'n i fel, wel na, cwyra fi. Fatha cho i fi, fatha llyfr cywir fedra i rannu fo Cymru. Achos dim ond trwy defnyddio yr iaith Gymraeg a defnyddio yn gywir ydyn nhw'n mynd i ddysgu. Ie. Achos ddim eisiau dysgu arferion drwg i'r cenhedlaeth nesaf. Ti'n gwybod ddol? Mae treiglo yn anodd, os ydych chi wedi deitha fi wan, nes i roi llyfr allan yn llawn cam dreiglo, os o'n i'n coelio ddweud, os o'n i'n callach, naill ffordd na'r llall. So dwi'n falch ti dweud bod o'n gywir, ond ie. Ydy, na, mae'n gywir, ond nath y golygydd sortio fo. Wel, dwi'n gobeithio nath nhw'n sortio fo, os o'n i'n callach. Nid yw gwybod i, maen nhw wedi sortio fo, ond... Ond fatha, ti'n gwybod, ma' 'na tools ar gael does? Ti'n defnyddio cysill yn gwaith? Yn defnyddio cysill, bob tro bron dwi'n sgwennu rhywbeth yn Gymraeg achos dwi'n methu treiglo. Ond mae cysill, dwi'n meddwl mae hwnna'n pwynt, mae rhai pobl yn teimlo fatha, os ti'n defnyddio Google Translate, neu ti'n defnyddio cysill, mae chydig bach o twyllo dylsech chi gwybod neu ddim. Ond dwi'n meddwl, yn wedi pan mae pawb yn defnyddio ChatGPT i sgwennu e-byst, pam na nawn ni ddim wneud mwy o ddefnydd o pethau fel yna pan da ni siarad Cymraeg. Achos dwi'n ffeindio, pan nes i cychwyn eisiau cysill, bob yn ail gair oedd fatha cam treiglo, dwi'n yn siŵr. Yn erbyn hyn, dwi'n gallu clywed o, so mae defnyddio cysill i gychwyn, di helpu fi cychwyn gallu dysgu'n hun a wneud o bach well.
dod yn drwg, dwi'n meddwl mewn, oce, dwi ddim yn gwybod, na i defnyddio hwn. Pan ydw i'n gwybod, am hwnna'n ffordd o helpu ddysgu, dydy? 100%. Fatha... Dwi'n gweld rhywun yn teipio, by the way, gyda llaw, nath rhywun dechrau teipio a stopio, os da chi yn, mae Debbie dweud bod hi'n stryglo efo treiglo. Os gynnych chi cwestiwn i Gareth, peidiwch â teimlo dim ond fi sy'n cael siarad o Gareth. Croeso i chi teipio mewn efo fatha speech bubble yn y gornel, gewch chi clicio ar hwnna a gewch chi teipio cwestiynau i Gareth wrth i ni sgwrsio hefyd neu bach yn ymlaen. Ai, y pwynt am defnyddio iaith cywir iawn, dwi'n meddwl, wel, dos na ddim Cymraeg anghywir. Oce. Hynna di barn fi. Oce, gen ti fatha Cymraeg cywir, bendant gen ti Cymraeg lle mae'r treiglo a bob dim yn gweithio yn fel mae o fod i. Ond, allu ddim deud fatha, na, mae Cymraeg rhywun yn wrong. Ella gei di Cymraeg chwythu gweithio. Ie. Ond dwi'n meddwl fedri di gael Cymraeg wrong. Dwi'n licio hwnna, mae Cymraeg chwythig yn swnio fath quite neis, dydy, fatha, ia, dwi'n siarad ys bach o Cymraeg chwythig anwyl am o ddysgu. Mae Cymraeg yn hywir yn teimlo fatha, ddim yn eiddo'n iawn, so opia math o beth, dydy. Ie, yn union. Ydy chwythig yn Saesneg am ei ffeindio'r gair yna. O ia, da ni gael gwers Cymraeg o yma yn defnyddio y bychnod a trochi. Be ti'n meddwl mae Google Translate yn cyfeithio chwythig fel? Awkward. Embarrassing. Oh. So ni'n iwsio fel fatha awkwardness, likely kind of, fatha rhyfedd neu rhywbeth, ond embarrassing mae Google yn dweud. Difyr. Dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth efo'r iaith Gymraeg, achos weithiau pan mae pobl yn gofyn wrthych chi cyfieithu rhywbeth. Fatha dwi'n ffeindio hyn efo'r gair offend a pechu, achos dwi'n gwybod technically maen nhw'n golygu'r un peth, ond yn pen fi, dyn nhw ddim cweit, dyn nhw ddim dilynio fyny fel yr un gair. Dwi'n meddwl mae'n ddifyr efo Cymraeg pan ti'n cyfieithu a defnyddio geiriau fel la. Mae'n anodd pan ti ddim yn cyfieithu, dwi'n meddwl pan mae rhywun yn dweud, be di'r gair Cymraeg am hwn, achos dwi ddim bob tro yr un gair, dwi'n meddwl. Ie, difyr. Mae'ch iaith yn esblygu. Na, chdi gair arall, esblygu, diffinio hwnna ydyn ni. Fatha newid. Esblygu gair. Di Google Translate. Evolve. Ia, newid. Mae'ch iaith yn esblygu o ddydd i ddydd. Dydy o ddim fatha rhan iaith. Da ni'n yn siarad fatha cymeriadau o Beibl William Morgan, ti'n gwybod? A mae hwnna wir am Saesneg. Dwi'n meddwl mae pobl yn anghofio fatha mae geiriau Saesneg wan, riz a fath mae pawb yn dweud. Mae'n fyr am charisma, ond maen nhw wedi rhoi riz o'r gair ei hun. So mae Saesneg yr un ffordd, so dwi'n meddwl dos am drwg yn ni, fel ti'n dweud, yr iaith Gymraeg yn addasu wrth i ni ddefnyddio fo mewn ffurf gwahanol hefyd. Ie, dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod pobl jyst yn defnyddio fo, achos fel yr un peth efo Saesneg iawn, fatha mae pobl yn cwyno, fatha, mae slang's not correct o English, neu beth bynnag. Ond fatha mae o, fatha fel na mae pobl yn siarad gywir, a fel na, fatha dyna lle dwi fatha yn teimlo, bod lot o boblogrwydd fi wedi dod o'r just y ffaith bod fi siarad yn normal. Fatha dwi ddim yn siarad fel bob cymeriad arall ar M-SParc, lle mae bob dim yn gorfod bod yn hollol gywir. Dwi jyst yn boi normal o dre, sy'n siarad yn normal, siarad y iaith dwi wedi siarad adra wrth i fi dyfu fyny. A ia, dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o generational trauma, iawn. Dwi'n meddwl, os dwi'n mynd yn ôl, ia, fatha, di mam fi ddim yn gallu treiglo, iawn, a di nain fi ddim yn gallu treiglo, iawn. A dwi'n meddwl, os dwi'n mynd yn ôl digon pell, dwi'n meddwl bod yn dod lawr chi y Welsh Not, a fatha pethau fel yna, oedd gen ti fel bob un cynhadledd newydd. Fatha, mae yna wbath di digwydd 100 mlynedd yn ôl, sydd jyst i chwalu'r gallu pobl yn eich iaith. A bellach, dwi'n meddwl bod nhw jyst ddim yn, fatha, dyn nhw ddim yn siarad y Cymraeg
fatha, sa chdi'n gael mewn llyfr, neu gael mewn coleg, neu ar campws, neu mewn darlith, neu fatha, ti ond i gael Cymraeg safonol, ffurfiol, yn llefydd fel yna, fatha mewn awdurdodau, neu mewn fel cynhadleddau am yr iaith, neu yn yr Eisteddfod, neu ar M-SParc, neu Radio Cymru, lle mae'r iaith yn fel bach mwy ffurfiol, ond bach mwy cywir, fatha, neu yn hollol gywir, dylswn i ddweud. Da ni wedi cael cwestiwn am hwnna yn, a mae'n siŵr dipyn o bobl wedi licio actually, yn y sgwrs. Dwi'n dweud, sut ti'n meddwl dylsa rwy'n ymateb pan mae pobl yn cywiro nhw? Be ti'n meddwl o hynna, Gareth? Jyst deud diolch fawr. I guess i fi mae'n dibynnu ar y sefyllfa dydy, os ti, yr enghraifft, os ti ar y Discord yma, y sefygrwydd ydy, ti'n hapus iawn gael dy cywiro, dyna pam ti yma lle i ddysgu mwy'r Gymraeg. Ond fel weithiau dydd i ddydd, eilla bod o'n gallu addasu flow o conversations os ydych chi'n cywiro bob gair dwi wedi iwsio rwan. Nath o'n sgwrs gwahanol, dwi'm yn gwybod. Be sa chdi'n dweud ta? Sa rhywun yn dweud chdi ta? O, Emily, nes ti gan treiglo fan'na? Dwi'n cael hynna'n aml, a be mae'n neud fi'n neud ydy chydig bach ofn i just siarad neu sgwennu fo'n naturiol, neu bob tro checio wedyn cysill, achos dwi'n meddwl bod fi'n wedi cael yn gywir. Ond eitha fe hynna'n peth da, achos mae'n neud iddo fi ddysgu fel o'n i'n sôn gyna, dwi'm yn gwybod. Ie, mewn un od, yndi. Sa chdi'n mynd eitha nhw fatha, head geg. Na, swn i byth yn neud o'r cael dy geg. Achos dwi'n meddwl hefyd, mae'r iaith Gymraeg yn gallu teimlo'n radio bersonol, dydy? Oherwydd y nifer sy'n siarad y iaith, sef nifer isel. Weithiau da ni yn teimlo fatha, dwi'n gwybod yr holl geiriau yma, dwi'n gorfod cwyro'r person yma, neu pwy arall sydd am wneud, pwy arall sydd wedi gadw fo. So mae yna hynna iddi hefyd, oes? So ti yn gallu derbyn eitha mwy pan bod rhywun yn cwyro chdi'n Gymraeg, na os di rhywun yn wneud yn y Saesneg eitha. Pam o'n i'n orangutan bach ifanc, iawn? Nes i o'n i byth yn hyn o'n meddwl am yr iaith Gymraeg. A o'n i jyst yn siarad o. Oedd o'n fatha, oedd o'n normal. O'n i erioed yn meddwl pam bo ni'n treiglo neu fatha, o'n neb rili cywiro fi na'n byd, ond fatha, o'n i'n siarad bach yn chwythig, ond o'n i yn siarad fatha Cymraeg, heb meddwl amdano fo, o'n i'm yn siarad Saesneg. Ond ti'n ffeindio pwysa pam ti'n hyn, achos ar ôl chdi ddysgu am yr Welsh Not a falle, pam bod ni'n siarad Cymraeg ac yn y blaen, ti'n teimlo bach mwy o pwysa i helpu efo'r iaith, ti'n meddwl? Ie, bendant, achos mae sgyrsiau fel hyn yn eich di sylweddoli fatha, waw, mae cadw'r iaith yn fyw a annog siaradwyr newydd. Fel, fatha, ti'n encourage o bobl i siarad, dim roch gallu nhw, a dim roch, fatha, dim ots faint o dda neu gwael neu beth bynnag ydy Cymraeg nhw. Fatha, mae annog mwy o siaradwyr yn bwysig, achos iaith ni ydy diwylliant ni, ti'n gwybod? Ie. Dwi wedi cael cwestiwn gyn Debbie yn yr chat yn dweud, am hwn yn un difyr, Debbie, sa chdi wedi bod yma wrth dwytha am y Hywel Pit efo can am yr union topic yma. Faint o pwysig ydy gael chdi a ti yn gywir? Mae Debbie'n dal nhw'n wrong weithiau am isio offendio pobl. Ti'n gwybod gwahaniaeth am? Wel, chi ydy criw o bobl, neu os ti'n siarad efo... Wel, mae chi yn un tricky, dyna di'r peth. So i fi, dwi'n defnyddio chi os dwi rwy'n lot hyn na fi, ond dwi hefyd yn defnyddio fo os dwi ddim yn nabod y person hyn na dda. So hyd yn oed os maen nhw cwpl o flynyddoedd hyn na fi, ond dwi'n newydd i'r sgwrs, na i ddefnyddio chi i sort of bod fwy polite, ond mae rei pobl yn teimlo ti'n galw fi'n chi ac dwi'n hen a dwi ddim yn licio hynna. Mae'n anodd. Be ti'n deimlo? Agwedd o parch ydy chi, da? Parch union ydi o fod, e. So dyna pam ti'n eisiau fod pobl hyn mewn ffordd, e, achos ti'n dangos bod chdi'n parchu nhw. Ai, ond wedyn dwi'n meddwl bod na rhyw... Mae yna wbath fel classist am defnyddio chi hefyd, dwi'n meddwl. Oce. Iawn, so dwi'n mynd i siop chips, fatha 3 gwaith yr wsos. Iawn, a na i ddeud, fatha, gai large chips, os gwelwch o dda. Iawn, a ma hwnna'n ffurfiol yndi, os gwelwch yn dda. Ie. Ia,
Ond wedyn, ar ôl hynna, mae o fatha, ei, ti'n iawn? Ti 'di bod â chwilio? Ych chips yn neis wsos yma? Gennych chi cyrchu sos? Fatha, O, oce, so hwnna'n mae'n mix... chi. Mae'n O, bach chi yn mix... ydi, chi y siop as in plural gyda chi. Ie, so mae'n fatha mix and match, does? Oes, A mae hynna wir. hwnna di just iaith normal, so beth di otcha? Fatha, os ti'n newid o frawddeg i frawddeg o rhwng chi, ti... Ond wedyn, fatha, dwi yn meddwl mae'n rhywbeth classist amdano fo. Fatha, os ti'n gael rhywun yn, fatha, sydd yn syrfio chdi, iawn? Sydd yn dosbarth gweithiol, sydd yn gweithio'n galad, gweithio shifts a falle, a maen nhw wedyn yn fatha, o, helo, ydych chi eisiau help efo pacio eich siopa? A maen nhw'n trin chdi'n hollol bachus. Ond maen nhw'n, fatha rhan fwyaf amser, maen nhw'n hŷn na ni yndi, cos da ni'n pobl ifanc yn dyna. Diolch, Gareth, dwi'n gwerthfawrogi. So maen nhw'n hŷn na ni, ond wedyn maen nhw'n deud fatha chi a falle wrtha ni. Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl, mae'n... Ie, a mae hwnna'n eitha wbeth hen ffasiwn mewn ffordd hefyd ydy. Yndi, ond fatha dwi'n eisiau teimlo fatha, mae hi'n yn servant yna fi, ti'n gwybod fel? Ie. Dwi eisiau mynd i mewn i hwla a bod fel, da ni'n met, ti'n iawn, fatha... Ie. Pobl, ydyn ni gyd. Da ni ar yr un lefel, ond os yn rhaid i'r lefel yna fod fatha high and mighty ac yn chi a ochs a chichs a... a dwi jyst fatha, dwi jyst yn meddwl bod ffrindiau yn siarad fel yna fe gilydd, ti'n gwybod? Beth dwi'n gobeithio bod hynna'n ateb y cwestiwn. Gareth efo teimladau cryf iawn, ond difyr ar chdi a fi. Gynna i gair yn ôl. Dwi ddim yn galw neb o chi os na mi yn accident. Oce. Chdi da fi, mae Gareth ar y ganiatad i sisio chdi a ti. Unrhyw mwy o cwestiynau, mae gen i 2 munud ar ôl efo Gareth, so newch yn mwy ohono nhw a gofynnwch yn y chat. Gareth, os o wbeth ti eisiau deud cyn i ni ddod i ben ar ella'r iaith Gymraeg neu dysgu Cymraeg, neu sydd wbeth ti eisiau promotio rhaid ti yma pan ddim? Ia, prynnwch llyfr fi. Mae o allan yn eich siopa llyfrau lleol. Prynnwch 2 gopi i roed fel present dolyg i bobl ydych chi'n abod. Prynnwch copi o'ch hun. A wedyn ia, blwyddyn nesaf dwi efo cyfres newydd ar M-SParc. Dwi'n gwybod os ga i siarad lot amdano fo. Caban banana di yno fo, ar hyn o pryd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i sticio. A, ti'n gwybod beth? Dwi'n rhoi bita banana, so mynd yn rhywbeth. Mainly chips, ia. Dim bananas o gwbl. Mainly chips, ia. Dwi'n mynd iach iawn o ddi. A ti wedi gwneud o am y bethau hyn, so eitha bod yn iach i chdi? Ie, ti'n gwybod, mae'n lot o vitamin C mewn tatws. Os ti'n rhoi sos coch, mae hwnna'n rwydd. Ia, so, yn gyffredinol, na, gwneud llawch yn byd i plygio i ddeud y gwir, rili. Mae wedi bod pleser jumpio ar y disc coch ma, pob lwc efo fo. Beth yna fo eto? Diolch. So, Gofod Cymraeg ydy hwn i gael ei ariannu trwy rhaglen Arfor gen Llywodraeth Cymru a'r bwriad ydy i wneud yr iaith yn rhan o bywyd bob dydd ni a bod pobl yn gallu dod i lle hwyliog i siarad ag ymarfer Cymraeg ac i cwrdd ag siarad efo pobl newydd a creu cymuned mewn ffordd ar y we. So, ia, dwi'n rili falch bod chdi wedi mwynhau, Gareth. Dwi'n gwybod gen ni chdi tan 1 a mae'n 1:00 rwan, so nawn ni ddod ar sgwrs i ben, ond diolch am fod yn rhan o hwn, a da ni wedi recordio fo, Gareth, so gobeithio bod chdi'n hapus os da ni'n rhannu fo ymhell efo pawb ar ôl i'r sgwrs yma gorffen i pobl oedd methu neud o amser cinio i ymuno hefo ni. So nawn ni hynna hefyd. Ia, awe. Briliant. Diolch, mae wedi bod yn bleser siarad efo chdi, Gareth. Mae wedi bod yn wych gael chi gyd ar y galwad hefyd. Ymunwch efo ni di Gwener nesaf, neu jympiwch ar y Discord unrhyw bryd i cychwyn sgwrs, gofyn cwestiynau a wneud y mwyaf o'r gofod yma. Diolch yn fawr iawn pawb. Gei di fynd o'n Gareth, gei di nôl beth yn chips i ginio. Ideal, be gys ti ginio? Beth yn chips. O iawn. Chips a'ch bren felly. Diolch, Gareth. Oce, diolch, Emily, ta! Ta.